Witam bardzo serdecznie, witajcie, witaj, grupa Dziękujemy Werunce za tak piękny tabor. Dziękujemy. Nasze placki, jak mamy pustý czas, to musisz tak kupić, to nasze fura, golfa, dwójka. Takže vítala. Prezentowali dokładnie jeden utwór. Nebylo u organizátorů znamící, jak to je. To je DJ Shadi, zrób tak ale w Broadwayu był. No dobrze, DJ-a prosimy o utwór. Ale to musimy sobie tłumaczyć, bo ja u nas na karach rozwiążą. A jest tak, że my sobie śledzimy z polka. Nie, to najkumpelnie. My robimy przeróbci, tak żeby to mogło usłyszeć, na siedlisko Spuela, przeróbci, jak wiemy, że będę wiedziała jak. Tu dalej wiadomo, że mogę się sama bawić, nauczyć nas to naszego choreograficznego, tu siady, tu kilka czasu na długo dali biegłe. To jest tak, jak taka siaba dziewczęta robią. Na początku do 40 mnie nie chce, ale tak po 40, jak one tak podkreślają, to się Także to jest cały układ choreograficzny, myślę, że ta filmowa rada znana. Tere, jestem. Thank you.